Exodus bung 33. Mosi in Israel adingin a ngetsak lailai. Huan Toupan Mosi kiangah, Kuan inla, hiai lai akipanin paitou in, nang leh Aigupta gam akipana na pihkhiak mite, na suante kiangah kon pe ding, chi a, Abraham kiang, Isaak kiang leh Jakob kianga ka kichiamna gamah. Huan na ma ah angel ka sawl ding, huchiin Kanante, Amorte leh Hitte leh Perizte, Hivte leh Jebuste ka hawlkhe ding. Gam bawngnawi tui leh khuaizu a luangah kei na lak uah hohtou lou ding ka hih ziakin, mi genhakte na hih ziak un, huchilouin zaw lampi ah kon hul kha ding hi, a chi. Huchia miten huai tanchin hoihloute a zak un a thuak uhi. Huchiin kuamah a kivatna ua kivan a om kei uh. Toupan lah Mosi kiangah, Israel suante kiangah mi genhakte na hi uh. Mitphiat kal louin na lak uah ka hongtou dia, kon hul ding. Huaiziakin na tung ua banga hiai ka hih ding ka theihna dingin na kivatna uh suah un, chiin a na chita ngala. Huchiin Israel suanten Horeb tang kiangah a kivatnate uh a kisuah vek ta uhi. Huan Mosi in puanin a sut a, giahbuk polamah a kai a, giahbuk akipan gamlapi ah, kihoupihna puanin a chi hi. Huan hichi ahi a, puanin lama Mosi a paikhiak laiin, mite a vek un a ding ua, mi chih a puanin kongkhak bulah a ding uh. Huchiin puanin a a lut mateng Mosi a enzui uhi. Huan hichi ahi a, Mosi puanin a a lut leh, meikhuam a hongkum a, puanin kongkhak bulah a ding a, huchiin Toupan Mosi a houpih ta hi. Huchiin mi tengtengin puanin kongkhak bula ding meikhuam a mu ua, huchiin mi tengteng a ding ua, a bia uh, mi chih a puanin kongkhak sung chiat uah. Huan Toupan Mosi, min a lawm a houpih bang maiin, kimaituahin a houpih ta hi. Huchiin giahbuk a nungngata, himahleh a sikha Joshua, Nun tapa, tangval, puanin akipan a paikhe kei. Huan Mosi in Toupa kiangah, En in, hiai mite hon pi touin non chi a, huan ka kianga na sawl ding kua ahia non theisak kei. Hinapiin lah, na minin ka hon thei a, ka mitmuhin hehpihna leng na mu hi, na chi ngala. Huaiziakin tuin ka hon ngen hi, na mitmuha hehpihna ka muh leh, ka hon thei a, na mitmuha hehpihna ka muh theihna dingin, tuin na lampi hon ensakin, huan hiai nam na mite ahi chih ngaihtuahin, a chi a. Huan aman, Ka ompihna nang toh a ton dia, khawlna kon pe ding hi, a chi a. Huan aman a kiangah, Na ompihna kei toh a ton kei ding leh, hiai akipanin kou hon pi tou ken, a ziak, kei leh na miten hiai laiah na mitmuhin hehpihna ka muta uh chih koia kithei ding ahia? Kou kiangah na pai hilou hia? Huchiin leitung pumpia teng mi tengteng akipanin khenin ka om ding uh, kei leh na mite, a chi hi. Huan Toupan Mosi kiangah, Hiai thil na gensa leng ka hih ding, ka mitmuha hehpihna na muh a, min a nang ka hon theih ziakin, a chi hi. Huan aman, Ka hon ngen hi, na thupina hon ensakin, a chi a. Huan aman, Na ma ah ka hoihna tengteng ka paisak dia, na ma ah Toupa min ka tangkoupih ding, huan ka hehpihpih ka hehpih dinga, chitna ka etsaksak chitna ka ensak ding hi, a chi a. Huchiin aman, Ka mai na mu thei kei ding, mi kei hon mu a, hing a omlouh ding ziak un, a chi a. Huan Toupan, En in, ka kiangah mun a om, huchiin suangpi tungah na ding ding. Huan hichi ahi dinga, ka thupina in a hon khen sungin, suangpi hengah kon koih dinga, ka hon khen sungin ka khutin ka hon khuh ding. Huan ka khut ka lamang dia, huchiin ka nunglam na mu ding, himahleh ka mai a kimu kei ding, a chi a. Exodus bung 34. Pathianin Israel toh a thuchiam a thaksak. Huan Toupan Mosi kiangah, A masa bangin suangpek nih kibawl inlan, huan hiai suangpekte tungah na hihsiat suangpek masapente a om thute ka gelh ding. Huchiin zingsangin mansain om inla, huan zingsangin Sinai tangah hongtou inla, tangvumah ka kiangah hong kihil in. Huan na kianga kuamah a hongtouh louh ding uh ahi. Tang kimvela leng kuamah himhim muha a omlouh ding uh. Tang mazawn lama bawnghon leh belamhon leng a gamtat louh ding uh, a chi. Huchiin aman suangpek nihte a bawla, a masapen bangin. Huan zingkhangin Mosi a thou a, Toupan thu a piak bangin, Sinai tang lamah a hohtou hi. A khutin suangpek nihte a tawi. Huan Toupa meipi ah a hongkum a, huailaiah a kiangah a hong dingta a, Toupa min a genkhe ta hi. Huchiin a maah Toupa a paisuaka, Toupa, Toupa Pathian, chingthei leh hehpihthei, dohthei leh hoihna leh thutaka hau, sang tampite adia chitna nei, mohte bangchimaha hihveng lou ding, gitlouhna leh tatlekna leh khelhna ngaidam, pate gitlouhna tate tung leh tate tate tung a khang thumna leh a khang lina tana thuk, chiin a genkhia a. Huan Mosi a kinoh a, lei lamah a lu a kun a, a beta hi. Huan aman, Tua na mitmuha hehpihna ka muh leh, Toupa aw, ka hon ngen hi, ka lak uah ka Toupa pai hen; mi genhak ahih ziak un, ka gitlouhna uh leh ka khelhna uh ngaidam inla, na gouluah dingin hon la in, a chi hi. Huan aman, Ngaiin, thuchiam ka bawl, lei tengtenga hiha om ngeilou, koi nama leng hiha om ngeilou, thillamdangte na mite tengtengin Toupa thilhih a mu ding uh; na laka ka hih ding thil lauhuai ahih ziakin. Nang tunia kon thupiak chiamtehin, ngaiin, na ma uah Amorte leh Kanante leh Hitte leh Perizte leh Hivte leh Jebuste ka hawlkhia hi. Na zotna lam gam ua tengte toh thuchiam na bawl kha ding, kivengin; huchilouin zaw na lak ua thang ahi ding hi. A maitamte uh na hihsia un, a milimte uh na sukgawpsak un, a sete uh na phuksak zo ding uh. A ziak pathian dang na be ding uh ahi kei; Toupa, a min Mullithat Pathian ahih ziakin. A gama tengte toh thuchiam na bawl kha ding, a pathiante uh kiangah kithoihna a bawl un, khattein nang a hon samin, a kithoihna uh na ne kha ding hi. Huan na tapate uh adingin a tanute uh na pi kha ding ua, huchiin a tanute uh a pathiante uh laka a kizuak un, a pathiante uh laka na tapate uh kizuak dingin a bawl kha ding uhi. Pathian sunte na kibawl ding ahi kei; tanghou silngou sohlouha ankuang luina na nei gige ding. Thu ka hon piak tak bangin, Abib khain ni sagih sung tanghou silngou sohlouh na ne ding uh; Abib khaa Aigupta akipana nong paikhiak ziak un; sul hong tengteng keia ahi a. Huan na ganhon lak ua ta masapen, bawngtal hiin belam hileh, a pa peuhpeuh; ahihhangin sabengtung nou masapen belamnouin na tan ding; huan na tat kei leh, na ngawng na hektan ding. Na tapate tengteng laka piang masapen na tan ding hi; huan vuaktangin ka maah kuamah hong kilang kei ding uh. Ni guk sung na na sem ding, himahleh ni sagih niin na khawl ding; haichi pawi hun leh pawltak hunin na khawl ding; nipikalte a ankuang luina, wheat buh pawltak gah masa ankuang luina, kum tawpa koihkhawmna ankuang luinate na tan ding ahi. Kum khatin thumvei na pasal naupangte tengteng uh, Toupa Pathian, Israel Pathian maa a kilat ding uh. Na maa namte ka delhkhiaka, na gamgite ka suklet ding ziakin, kum khat thumvei Toupa na Pathian maa kilang dinga na paitouh chiangin, kuamah himhimin na gam a deih kei ding uhi. Ka kithoihna sisan silngou toh na lan ding ahi kei; paikan ankuang luina kithoihna leng a zing chiang tanin nutsiahin a om ding ahi kei. Na gama gah masapente a masapen Toupa na Pathian inah non tawi ding. Kelnou a nu nawi ne lai na mawk suknuak ding ahi kei, a chi hi. Huan Toupan Mosi kiangah, Hiai thute gelhin, hiai thute omdan juia nang leh Israel toh thuchiam ka bawltak ziakin, a chi a. Huan Toupa kiangah ni 40 leh zan 40 a oma, an lah a ne keia, tui lah a dawn kei hi. Huan suangpek tungah thuchiam thute a gelha, thupiak sawmte. Tang akipan Mosi a hongpaisuk. Huan hichi ahong hi a, Mosi Sinai tang akipana a khuta theihpihna suangpek nihte toh tang akipana a hongpaisuk laiin, amah a houpih sungin a mai vun a tang chih Mosiin a thei kei hi. Huchia Aron leh Israel suante tengtengin Mosi a muh un, ngaiin, a mai vun a tanga, amah naiha hongpai a lauta uhi. Huchiin Mosiin amau a sama, huan Aron leh khawmpite vaihawmte tengteng a kiangah a kik ua; huchiin Mosiin amau a houpihta hi. Huai nungin Israel suante tengteng a hongpai nai ua, huan Sinai tanga a kianga Toupan a gen tengteng thu piakin amau a peta. Huchiin Mosiin amau a houpih khit mateng a mai maituamnain a tuam hi. Himahleh Mosi Toupa maa amah houpih dinga a lut laiin, a hongpawt khiak tan maituamna a lakhia a, huan thupiaka a omdan Israel suante kiangah a gen hi. Huchiin Israel suanten Mosi mai a muta ua, Mosi mai vun a tandan; huan Mosiin amah houpih dinga a lut nawn tanin a mai maituamnain a tuam nawn. Exodus bung 35. Biakbuk ading thilpiakte. Huan Mosiin Israel suante khawmpi tengteng a khawmkhawma, a kiang uah, Hiaite na hih ding ua Toupan a piak thute ahi. Ni guk sungin nasep zoh ahi dia, ahihhangin ni sagih niin ni siangthou a om ding, Toupa adia chihtaka khawlna khawlni, nou adia in'om ni; huai nia kuapeuh nasem sih ni. Khawl niin na omna teng uah mei na chih louh ding uh ahi, achia. Huan Israel suante khawmpi tengteng kiangah Mosiin thu agena, Hiai thil Toupa thupiak ahi: Na lak ua kipanin Toupa kianga thillat kilak un; utna lungtang nei kuapeuhin Toupa thillat hontawi hen: dangkaeng leh dangka leh dal, a dum leh a sandup leh a sanau leh puan malngat hoih leh kelmul leh belampa mul liahsan leh ngalvang vun leh singgi sing leh khawnvak ading thau leh thaunilh dingin gimlim leh halnamtui dingin onik suangte, siampu puannak a siat ding suangte leh awmtuam adingin. Huan na lak ua lungtang pilte na hong ding ua, Toupan thu a piak tengteng na bawl ding uh: Biakbuk, a puanin, a khuhna, a sikkawi, a singpekte, a siktawnte, a khuamte leh a kingakna khuakkuakte, a bawm leh huaia a chiangte, chitna tutphah leh khuhna puanjak, dohkan leh a chiangte leh a tuium belsuante leh tanghou koih, khawnvak adingin khawnvak koihna leng, a vante, a khawnvakte, a vakna thau, huan gimlim maitam leh a chiangte, nilhtheih thau, gimlim leh biakbuk lutnaa kongkhak adia puankhai, halmang thillatna maitam, a dal, vutluah, a chiangte leh a tuium belsuan tengteng, tuikuang leh a khe, a huangsung puankhaite, a khuamte, a kingakna khuakkuakte, huangsung kongkhak adia puankhai, biakbuk pinte, huangsung pinte leh a khaute uh, nasepna puante, mun siangthoua nasepna hih dingin siampu Aron puan siangthoute, a tapate puante, siampu nasepna muna sem dingin, chiin. Huchiin Israel suante khawmpi tengteng Mosi omna akipanin a paita uhi. Huan mi chih a lungtangin a tohhalh peuhmah leh mi chih a khain a utsakte a hongpai ua, kihoupihna puanin nasepna dingin Toupa thillat a hontawi ua, a nasepna tengteng ading leh a puan siangthou adingin. Huchiin, pasalte leh numeite a hongpai tuaktuak ua, lungtanga utna nei zahzah, taute leh bilbahte leh zungbuhte leh saihapeite, dangkaeng mantamte; huchiin mi chih a lanten Toupa kiangah dangkaeng thillat a lan uhi. Huchiin mi chih a dum, a sandup, sanau, puan malngat hoih, kelmul, belampa vun, ngalvang vun neiten huaite a hontawi hi. Mi chih dangka leh dal lat lanten Toupa thillat a hontawi ua; huan mi chih nasepna hihna ding himhima singgi sing neiten singgi sing a hontawi uhi. Huchiin numei tengteng lungtang pilten a khut un khau a khek ua, huai a kheksa uh hontawi ua, a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat hoih. Huchiin numei tengteng a lungtang uh pilnaa tohthoha omten kelmul a khek uhi. Huan vaihawmmiten onik suangte, siampu puan leh awmtuama siat dingte a hontawi uhi; namtui, khawnvak adia thau nilhtheih leh gimlim toh. Israel suanten Toupa kiangah uttakin thillat a hontawi ua, pasal chih leh numei chih, nasep tuamtuam teng adingin, Toupan Mosi khuta bawl dinga thu a piakte, a lungtang ua hontawi dinga utsaka omten. Huan Mosiin Israel suante kiangah, En un, Toupan Bezaleel, Uri tapa, Hur tapa, Juda nama mi minin a sam hi; huchiin pilnain, theihtheihnain leh theihnain leh nasep siamna chitengin amah a dimsak hi; huchia nasep lamdang gelkhe ding, dangkaenga thil hih ding leh dangka thil hih ding leh dal thil hih dingin. Suangsek ahte, lepkhawm ahte, singgelh ahte, nasep pilhuai chiteng bangpeuh bawl dingin. Huan a sinsak theihna dingin a lungtangah a koiha, amah leh Aholiab, Ahisamak tapa, Dan nama mi, nasep chiteng hih ding, gelhmi nasep, nasem pilmi nasep, sepdan siammi nasep, a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat hoihte hih dingin, puanganmi nasep, na himhim hihmite nasep nangawn leh nasep pilhuai ngaihtuahte nasep. Exodus bung 36. Biakbuk suktuahnate. Huchiin Bezaleel leh Aholiab in a hih ua, mi chih lungtang pil, amaua Toupan mun siangthoua nasepna dan chiteng bangchibanga sep ding ahia chih thei dia pilna leh theihtheihna a koihnate, Toupan thu a piak tengteng bangin. Huchiin Mosiin Bezaleel leh Aholiab leh mi chih lungtang pil nei, a lungtang ua Toupan pilna a koihnate, mi chih a lung ua nasepna hongkuana hih dinga tohthoha omte ngei a samta hi. Huan Mosi akipanin thillat tengteng, Israel suanten mun siangthou a nasepna dinga a hontawi uh, huai nasepna ding a la ua; huan zingsang tengin utthua piak thillatte a kiangah a hontawi nalai uhi. Huan mun siangthoua nasep tengteng hih, mipil tengteng, mi chih a thilhih a bawl ua kipan a hongpai ua, Mosi kianga thugenin, Miten nasepnaa sepna hun zah sanga tamjaw a hontawi uh, chiin. Huan Mosiin thupiak a pia a, giahbuk tengah a tangkoupih ua, Pasal hileh, numei hileh mun siangthoua thillat dingin thilhih bawl nei kei un, chiin. Huchiin mite hontawi lou dinga khamin a omta uhi; mun siangthou bawl dinga nasepna khempeuh a dingin; a van neihsa uh lah a kichingin a tamlua ngala. A lak ua lungtang pil mi chih, biakbuk nasep hihten, puan malngat koptah hoih puanjak sawm, a dum, a sandup, a sanau a bawl uh; hutsiamna hih cherubte toh huaite a bawl uh. Puanjak khat dunglam tong 28 ahi, puanjak khat vailam tong 4, puanjak tengteng letlam kibang chiat ahi uh. Huan puanjak ngate a kithuahin a khep hi. Huan puanjak a dang ngate leng a khepa; huchiin a kithuahna ah a mong khepna kipanin puanjak khat geiah, a dumin, bate a bawl; huchimahin a nihna khepna ah puanjak dang gei chinah a bawl hi. Puanjak khatah ba 50 a bawla, a nihna kikhepna a puanjak geiah ba 50 a bawl; bate a kijawn geihgeihin a om uhi. Huan dangkaengin kilhna 50 a bawla, kilhnatein puanjakte a gawmkhawm; huchiin biakbuk khat a hong hi hi. Huan puanin biakbuk tunga dingin gelmulin puanjak a bawla, huan 11 a bawl hi. Puanjak khat dunglam tong 30 ahia, puanjak khat vailam tong 4 ahi; puanjak 11te a letlam kibang vek uh ahi. Huchiin puanjak ngate amauin a khep tuama, puanjak gukte amauin a khep tuam hi. Huchiin a kikhepna ah puanjak mong chinah ba 50 a bawla, puanjak a nihna thuahna pen mongah ba 50 a bawl hi. Khat a hih theihna dingin puanin kaihkhawmna dingin dalin kilhna 50 a bawl hi. Puanin khuhna dingin belampa vun diahsanin a bawla, hual tungah ngalvang vunin khuhna a bawl. Huchiin singgi singin biakbuk singpek ding a bawla, tun thohin; singpek saulam tong 10 ahi, singpek zatlam tong 1 leh a kim; singpek khatin atgek nih a nei, a kigamlat dan uh kikimin; huchibangin biakbuk singpek tengteng adingin a bawl. Huchiin biakbuk adingin singpek a bawl, simlam sanga simlam pang adingin singpek 20. Singpek 20 nuaiah dangkaengin kingakna khuakkuak 40 a bawl; a atgek nihte adingin singpek khat dangah kingakna khuakkuak nih, a atgek nih adingin singpek dangah kingakna khuakkuak nih. Huan, biakbuk pang khat lama dingin, a mallam ninga om adingin, singpek 20 a bawl, a dangkaeng kingakna khuakkuak 40te toh; singpek khat dangah kingakna khuakkuak nih, huan singpek dang khat dangah kingakna khuakkuak nih. Huchiin tumlam biakbuk pangate adingin singpek nih a bawl; a pang nihte ah biakbuk ningte adingin singpek nih a bawl. Huchiin a nuaiah a kithuah ua, huaia a tungah, sikkual khatah a kikaikhawm; huchibangin a ning tuaktuakah a hih tuaktuak hi. Huan singpek giata om, a kingakna khuakkuak uh dangka bawl kingakna khuakkuak 16 ahi ua, singpek chih dangah kingakna khuakkuak nih. Huan singgi sing chiangtawn a bawl, biakbuk pang khata singpekte adingin nga, biakbuk pang danga singpekte adingin chiangtawn nga, tumlam panga biakbuk singpekte adingin chiangtawn nga. Huchiin chiangtawn laitapen singpekte khata kipan a dang kap paisuakin a bawl hi. Huchiin singpekte dangkaengin a luana, a dangkaeng sikkualte uh chiangtawn omna dingin a bawla, chiangtawnte dangkaengin a luan hi. Huan a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat koptah hoihin puankhai a bawla, khutsiam takin huai cherubte a bawl hi. Huchiin huaiah singgi singin khuam li a bawl, dangkaengin a luan, a bannate uh dangkaenga bawl ahi; huan huaite adingin dangkain kingakna khuakkuak li a sung hi. Huchiin biakbuk kongkhaka dingin a dumin, a sandupin, a sanauin leh puan malngat hoih koptah phima hihin puankhai a bawla; huan a khuam ngate a banna uh toh. Huchiin a zingte uhleh a puanduangte dangkaengin a luana; himahleh a kingakna khuakkuak ngate uh dal ahi. Exodus bung 37. Bawm leh chitna tutphah. Huan Bezaleel in singgi singin bawm a bawla, tong nih leh kim a dunglam ahi a, huan tong khat leh a kim a vailam ahi, tong khat leh a kim a sanlam. Huan dangkaeng takin a sunglam leh a polam a luana, dangkaeng lallukhu a kim a velin a bawlsak hi. Huan dangkaeng sikkual li a sunsaka, a ning lite ah a pang khat lamah sikkual nih. Huan singgi singin chiang a bawla, huai dangkaengin a luana. Huchiin chiangte bawm panga sikkual sungah bawm puakna dingin a thunlut. Huan dangkaeng takin chitna tutphah a bawl. Tong nih leh a kim a dunglam ahi a, tong khat leh a kim a vailam ahi. Dangkaengin cherub nih a bawla, themkhat akipana khetkhiakin huaite a bawla, chitna tutphah mong nihte tuakah. Hiai lampang mong khat ah cherub khat, huai lampang khat mongah cherub dang, chitna tutphah akipanin a mong lang nihte ah cherubte a bawl hi. Huan cherubten tunglamah a khate uh a zak ua, chitna tutphah tunglamah, a mai uh kingat tuahin, a khate un a khuh ua, chitna tutphah lamah cherubte mai a om hi. Huchiin singgi singin dohkan a bawla, tong nih a dunglam ahi a, tong khat a vailam, tong khat leh a kim a sanlam. Dangkaeng takin a luana, a kim a velin dangkaeng lallukhu a bawlsak hi. Huailouin huaiah a kim a velin khutpek chiain a gei a bawl, a kim a velin huaiah a gei dingin dangkaeng lallukhu a bawl hi. Huchiin dangkaengin sikkual li a sunga, huan huaiah a khe lite a om, a ning lite tungah sikkualte a bulh. A gei chinah dohkan puakna ding chiangte adingin mun, sikkualte a om uhi. Huan singgi singin chiangte a bawla, dohkan puakna dingin dangkaengin a luan hi. Huan dohkan tunga om tuiumbelsuante a bawla, a kuangte leh, a sikkeute leh, a noubemte leh, a khuhna ding a singte, dangkaeng takin a bawl hi. Huchiin khawnvak koihna dangkaeng takin a bawl, nasep helin khawnvak koihna a bawl hi. A kungpi, a hiang, a noubemte, a mumte, a pakte, kibang chiatin. Huai a pangte akipanin hiang guk a kakhia a, khawnvak koihna hiang thum a pang khat akipanin huan a pang dang akipanin khawnvak koihna hiang thum. Noubem thum makha gah banga bawl hiang khatah, a mum leh a pak. Huan noubem thum makha gah banga bawl hiang dangah, a mum leh a pak. Huchiin hiang gukte tengah khawnvak koihna akipanin. Huan khawnvak koihna makha gah banga bawl noubem li a om, a mumte leh a pakte. Huan kibangin hiang nihte dangah mum khat, hiang gukte bang zelin a kakhia uhi. A mumte uh leh a hiangte kibang ahi ua, a vek un dangkaeng taka nasep hel ahi. Huan a khawnvak sagihte, a meihalnate leh, a meivu kuangte, dangkaeng takin a bawl hi. Dangkaeng tak talent khatin a bawla, tuiumbelsuan teng toh. Huan gimlim maitam singgi singin a bawla, a dunglam tong khat ahi, a vailam tong khat, kiptaka bawl ahi a, a sanlam tong nih ahi, huaia a kibang vek uh. Huchiin dangkaeng takin a luana, a tung leh a kim a velin a pangte, a kite, huailou leng a kim a velin dangkaeng lallukhu a bawlsak hi. Huan huailaia lallukhu nuaiah dangkaengin sikkual nih a bawlsaka, a ning nihte kiangah, a sik nihte tungah, a puakna ding chiangte omna dingin. Huchiin singgi singin chiangte a bawla, huaite dangkaengin a luan hi. Huchiin nilhtheih thau siangthou, gimlim namtui siangthou, damdawi mi hih bangbangin a bawl. Exodus bung 38. Biakbuk insung vante. Huchiin singgi singin halmang thillat maitam a bawla, a dunglam tong nga ahi a, a vailam tong nga, kiptaka bawl ahi, a sanlam tong thum. A ning lite ah a ki a bawla, huai a kite a kibang vek uh, dalin a luan hi. A tuiumbelsuan tengteng, maitam, belte, vulhluahte, salukuangte, sathuknate, leh meibelte. Huaia a tuiumbelsuante tengteng dalin a bawl hi. Huan a laizang tak nuaiah a mong dangah dal hakvang a maitam adingin a bawl. Chiangte omna dingin dal hakvang mong lite adingin sikkual li a sung. Huchiin singgi sing chiang a bawla, huaite dalin a luan hi. Huan a puakna dingin maitam panga sikkualte sungah chiangte a thuna, maitam sing pekin a kohawmsak hi. Huan dalin tuikuang leh dalin a khe a bawla, numei kikhawm, kihoupihna puanin kongkhaka kikhawmte, limlangte. Huan huangsung a bawla, simlam pang simlamah huangsung puankhai, puan malngat hoihkop tah, tong 100 a om hi. A khuamte uh 20 ahi ua, a dal kingakna khuakkuakte uh 20. Khuama bannate leh a dangka puanduangte uh. Huan a mallam panga dingin puankhaite tong 100 ahi ua, a khuamte uh 20 leh a dal kingakna khuakkuakte uh 20. Khuamte a bannate leh dangka duangte. Huan a tumlam panga dingin tong 50 sau puankhaite a om ua, a khuamte uh 10 leh a kingakna khuakkuak uh 10. A khuamte a bannate leh a dangka duangte uh. Huan a suahlam pang suahlam adingin tong 50. Kongpi sik khata puankhaite gong 10 leh tong nga ahi ua, a khuamte uh thum, a kingakna khuakkuakte uh thum. Hiai lam sang leh huai lam sanga huangsung kongpi sik khat lam panga dingin puankhai tong 10 leh teng nga ahi uh. A khuamte uh thum, a kingakna khuakkuakte uh thum. Huangsung a kim a vela puankhai tengteng, puan malngat koptah hoih ahi uhi. Khuam a kingakna khuakkuakte dal ahi ua, khuam a bannate leh a dangka duangte uh, dangka a a zingte uh luanna, huangsung khuam tengteng dangkain a duang a kibawl hi. Huangsung kongpi a puankhai, phima khui, a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat hoihkop tah ahi. Huan a dunglam tong 20 ahi a, a pek sanlam tong 5 ahi. Huangsung puankhaite toh kituak. Huan a khuamte uh li ahi a, a kingakna khuakkuakte li, dal a bawl, a bannate dangka a bawl, dangka a bawl a zingte leh a dung luante. Huan biakbuka pinte tengteng leh huangsung kimvel a pinte dal ahi uh. Hiai biakbuk van kim sima a om bangin theihpihna biakbukte ngei, Levite nasepna adinga siampu Aron adia tapa Ithamar khuta bawl Mosi thupiak bang zelin. Huchiin Bezaleel, Uri tapa, Hur tapa, Juda nam a miin, Toupan Mosi thu a piak tengteng a bawlta hi. Amah toh sem gelhsiam, nasepsiam, a dum leh a sandup leh a sanau leh puan malngat a ze bawlsiam, Holiab, Asamak tapa, Dan nam a mi ahi. Dangkaeng tengteng mun siangthou a nasepna tenga sepna dinga zat, thillat dangkaeng nangawn, talent 29 leh sekel, mun siangthou a sekel dungzuiin, 730 ahi. Huan dangka khawmpi a simte a talent 100 leh sekel 1760 ahi. Mun siangthou a sekel dungzuiin. Mi chih adingin beka khat, huai bel sekel kim ahi. Mun siangthou a sekel dungzuiin. Mi chih siam omte adingin, kum 20 a upa leh a tunglam, pasal 603,550te. Huan dangka talent 100 mun siangthou a kingakna khuakkuak adingin a sung ua, puanzak a kingakna khuakkuakte toh, talent 100 adia kingakna khuakkuak 100, kingakna khuakkuak khat adia talent 1 zel. Huan sekel 1775 in khuam a bannate a bawla, a zingte luanin a kimatsak hi. Huan thillat dal talent 70 leh sekel 2400 ahi. Huaitein kihoupihna puanin kongkhak kingakna khuakkuak a bawla, dal maitam leh dal hakvang a bawl, maitam tuium belsuan tengteng toh. Huangsung kimvel a kingakna khuakkuak, huangsung kongpi kingakna khuakkuak, biakbuk pinte tengteng leh huangsung kimvel a pinte tengteng leng. Exodus bung 39. Siampu puan. Huan a dum leh a sandup leh a sanauin nasepna puan a bawl ua, mun siangthou a nasep hih dingin Aron adingin puan siangthou a bawl uh, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan a dum leh a sandup leh a sanau leh puan malngat hoihkop tahin dangkaengin siampu puan a bawla. Huchiin dangkaeng kuangpain a sek ua, sikkhauin a bawl uh, a dum leh a sandup leh a sanau leh puan malngat hoiha nasep siama sepna dingin, a khepkhawmna dingin liangbelh a bawl ua, a gei tuakah a kikhepkhawm hi. Huan, a tunga om, a siampu puannak kawnggak lamdang, leng a kibang mahin ahi. Huai a nasep dungzuiin, dangkaeng, a dum, a sandup, a sanau, leh puan malngat hoih kop tah, Toupan Mosi thu a piak dungzuiin. Huan onik suang a bawl ua, chiamtehna gelhna a gelh, dangkaeng bulhna a bulhin, Israel suante min bang jelin. Huan huaite siampu puannak liangzangah a koih a, Israel suante adinga theihgigena suangte a hihna ding un, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huchiin khutsiam takin awmtuam a bawl a, siampu puan bawl bangin, dangkaeng, a dum leh a sandup leh a sanau leh puan malngat hoih kop tahin. A dung a vai kikim ahi. Awmtuam na thuah nihin a bawl uh. A sau lam khap 1 ahi a, a vai lam khap 1 ahi. Thuah nih ahi. Huaiah suang vual liin a siat ua. A vual khatna sardi suang, topazi suang leh carbuncle suang, hiai a vual khatna ahi. A vual nihna emeraldi suang, saphir suang leh suang mantam ahi. Huan a vual thumna liguri suang, agate suang leh amethyst suang ahi. A vual lina beryl suang, onyx suang leh jasper suang, a phuhna uah dangkaeng bulhna a siatlut ahi uh. Suangte Israel suante min bang jelin ahi, a hihzah uh bang jelin. 12. Chiamtehna gelhnate bangin, michih a min toh nam 12te bang jelin. Huan a mongte ah awmtuam tungah khainiang, dangkaeng tak, pakkhia bawlin a bawl hi. Huchiin dangkaeng bulhna nih a bawl ua, dangkaeng sikkual nih toh, awmtuam na mong nihte ah sikkual nihte a koih uhi. Huchiin awmtuam mongte ah sikkual nihte sungah dangkaeng khainiang nihte pak banga bawl a thun uh. Huan pak khainiang nihte mong nihte suang mantam bulhna nihte ah a koih ua, a ma ah siampu puan liangzang thuahna ah a koih uhi. Dangkaengin sikkual nih a bawl ua, awmtuam na mong nihte tungah a koih ua, a gei ah siampu puannak sunglam panga om ah. Huchiin dangkaeng sikkual nih dang a bawl ua, nuailam ah siampu puannak mong nihte a koih uh. A malam sangah a kikhepna zawn takah siampu puannak kawnggak lamdang tungah. Huan gakna dumin siampu puannak sikkualte ah, a sikkualtein awmtuam a gak den ua, siampu puannak akipana awmtuam a kiphel theih louhna dingin, Toupan Mosi thu a piak bangin. Siampu puannak puannak tual gat thoh a dum vek ahi. Puannak tual laitakah vang a om a, sik puannak banbei vang bangin a kek louhna dinga, a vang kimvela kaihna khau bangin. Huan puannak tual mongte ah pomgranate, a dum, a sandup, a sanau, leh puan malngat hoihin a bawl uh. Huchiin dangkaeng takin dak a bawl ua, dakte puannak tual monga pomgranate-te kikalah, pomgranate-te kikal jelah a khaisuak uhi. Dak leh pomgranate, dak leh pomgranate, nasepna dinga puannak tual mong kimvela Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan Aron ading leh a tate adingin puan malngat puannak tung gat thoh a bawl ua, puan malngat hoihin lukhu leh puan malngat hoihin lutuam leh puan malngat hoih kop tahin puan pheituam gek a bawl uhi. Huan kawnggak puan malngat hoih kop tah, a dum, a sandup, a sanau, khui thohin a bawl ua, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huchiin dangkaeng takin lallukhu siangthou kuang a bawl ua, a tungah laigelh, chiamtehna gelhnate bangin, Toupa lama siangthouna chih a gelh uhi. Huan huaiah khauduang dum a khih ua, lukhu tunglam gaktouh pek dingin. Toupan Mosi thu a piak bangin. Hichibangin khawmpite puanin biakbuk nasep tengteng bang jelin a hihta ua, huchiin a hihta uhi. Huchiin puanin Mosi kiangah a hun tawi ua, puanin leh a van tengteng, a kibatnate, a singpekte, a chiangte leh a khuamte leh a kingakna khuakuakte, a khuhna belampa vun diahsan leh a khuhna ngalvang vun leh a khuhna puanzak, theihpihna bawm leh a changte leh chitna tutphah, dohkan leh a tuium belsuante tengteng leh tanghou 12te, khonvak koihna tak khonvakte toh, a kizom a koih ding khonvakte ngei, leh a tuium belsuante tengteng leh khonvak adia thau. Dangkaeng maitam leh nilhtheih thau leh gimlim leh puanin kong adinga puankhai, dal maitam, a dal hakvang, a chiante, leh a tuium belsuan tengteng, tuikuang leh a khe, huangsung puankhaite, a khuamte leh a kingakna khuakuakte, leh huangsung kongpi puankhai a khaute. a pinte leh biakbuk nasepna tuiumbel suante tengteng, kihoupihna puan in adinga, mun siangthou a nasepna hihna dinga nasepna puan, hoihtaka bawlte, siampu Aron adinga puan siangthoute leh a tapate puante, siampu nasepna muna nasepna ding, Toupan Mosi thu a piak bangin, hichibangin Israel suanten na tengteng a hih uhi. Huan Mosi'n nasep tengteng a en a, huan ngaiin, Toupa thupiak bangin a hih uh, huchibang takin a hihta uhi. Huchiin Mosi'n huaite a vualzawlta hi. Exodus bung 40. Biakbuk lam zohna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Kha masapen a ni masapen niin kihoupihna puanin biakbuk na dingsak ta ding; huan huai sungah theihpihna bawm na koih dia, bawm puanzakin na khuh ding hi. Huan dohkan na la lut dia, a tungah thil a kizomzom a koih dingte a kizomin na koih ding. Huan khawnvak koihna na la lut dia, a khawnvakte na de ding hi. Theihpihna bawm maah gimlim adinga dangka-eng maitam na koih dia, kongkhak puankhai biakbuk ah na koih ding hi. Kihoupihna puanin biakbuk kongkhak maah halmang thillat maitam na koih ding hi. Huan kihoupihna puanin leh maitam kikalah tuikuang na koih dia, huaiah tui na koih ding hi. A kim a velin huangsung na bawl dinga, huangsung kongpi ah puankhai na khai dingtou ding hi. Huan thaunilh na la dia, biakbuk na nilh ding, huai sunga om tengteng toh; na hihsiangthou dia, huaia tuiumbel suan tengteng, huchiin a siangthou ding hi. Halmang thillat maitam na nilh ding, a tuiumbel suan tengteng toh; maitam na siangthousak ding, huchiin maitam siangthou penpen ahi ding hi. Huan tuikuang leh a khe na nilh dia, na siangsak ding. Huan kihoupihna puanin kongkhak ah Aron leh a tapate na honpi dia, tuiin na sawp ding hi. Huan Aron puan siangthoute na silhsak dia, na nilh dia, na siangthousak ding, siampu nasepna muna ka na a sep theihna dingin. Huan a tapate non tonpih dia, puannak tung na silhsak ding hi; a pa uh na nilh bangin, amau siampu nasepna muna ka na a sep theihna ding un na nilh ding hi. A thaunilhna uh a khang a khang ua, siampu hihna a hih taktak ding ziakin, a chiin. Tuachibangin Mosi'n a hihta, Toupan amah thu a piak bang jelin, huchibangin a hihta hi. Huan hichi ahia, a kum nihna, a kha masapen, a kha a ni masapen niin, biakbuk dinsakin a omta hi. Huchiin Mosi'n biakbuk a dingsakta a, a kingakna khuakkuakte a hen a, a singpekte a tunga, a chiangte a thunluta, a khuamte a dingsakta hi. Huan biakbuk tungah puanin a zalhta, a tunglamah puanin khuhna a koih, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huchiin theihpihna a la a, bawm sungah a koih a, chiangte bawm tungah a koih; huchiin bawm tunglamah chitna tutphah a koih hi. Huan bawm biakbuk sungah a tawiluta, khuhna puanzak a zakta hi; theihpihna bawm a khuh hi, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan kihoupihna puanin sungah dohkan a koih a, biakbuk pang mallam puanzak polamah; huchiin Toupa maa dohkan tungah tanghoute kizomin a koih, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan kihoupihna puanin sungah khawnvak koihna a koih a, dohkan jawnah, biakbuk sik simlam pangah; huchiin Toupa maa khawnvakte a deta hi, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan puanzak maa kihoupihna puanin sungah dangka-eng maitam a koih, huai tungah namtui a hal, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan biakbuk kongkhak ah puankhai a khai hi. Huchiin kihoupihna puanin biakbuk kongkhak kiangah halmang thillat maitam a koih a, huai tungah halmang thillat leh tangbuang thillat a lan, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan kihoupihna puanin leh maitam kikalah tuikuang a koih a, huaiah tui a koih a, kisawpna dingin; huchiin Mosi leh Aron leh a tapate un a khutte uh leh a khepekte uh huaiah a sawp uh. Kihoupihna puanin sunga a hoh ua, maitam kiang a hongpai nai ua a kisawp uh, Toupan Mosi thu a piak bangin. Huan biakbuk leh maitam kimvelin huangsung a bawla, huangsung kongpi puankhaite a khaita hi. Huchibangin Mosiin nasep a zouta hi. Huailaiin meipiin kihoupihna a tuama, Toupa thupinain biakbuk a dimsak hi. Huchiin kihoupihna puanin sungah Mosi a lut thei ta kei, a tunga meipi a kai ziakin, leh Toupa thupinain biakbuk a dimsak ziakin. Huan biakbuk tunga kipan meipi laktoh a a om chiangin Israel suante a khualzinna uah malamah a pai jel uhi. Himahleh meipi laktoh a a omlouh chiang, a kilaktoh louh niin a zin kei uh. Toupa meipi sun chianga biakbuk tunga a oma, zan chianga biakbuk tunga mei, a zin sung teng ua Israel inkuanpihte tengteng mitmuha a om ziakin.